Phung kaham jotono no hai hai lamsok pore ang ta kaisa kwtal vlog o tini hinkhe Robibar miya Sonibar miya chini school bondo rikha tini simi khe pura free hinkhe hai phano free tongya phungo mai rok song pai bai khe bai khe mama charwkha amo mai chakha wansino packing bo khaina kha tangwi hinkhe ayang o thangnai ayang o ani bwsai current swnamna thangjak hinkhe bo khe chaya thang bagwi bini bagwi ada bai mui srwkha abo twlang thang sinai chana bagwi hinkhe lakti song phaijak. Bwsai bo training pai sok paijak miya o, hwnkhe miya o vlog khailiya do, miya Sonibar, miya vlog khailiya, miya last school haiphano vlog khaima kamo haiphano khailiya, yathek sama, yathek sama mani tokhi o kasilewi kwlainai, tokhi rok se ano dukhu mano sio, hwnkhe ang bagwi ang kha khailiya hinwi tongkha yathek samani miya o, hwnkhe tabuk hwnkhe tang khai tonglainai di chwng. Iko khat sokogo borok, khat sokogwi nai ayang o twlangna naio. Nok paikha bwla tabuk rong rwkhe pasinai hinkhe bong manwi twrwk twrwk aro dabai sinai hinwi nai. Iko swrangwi rwkai tong ta. Bihik bwsai rwka laijak jak hai he. Tabuk tuk tuk bai chwng abo twlang lainai hinkhe borai baksa thanai. Kari bai khe ta. Bongno rwkai help khaigena ang bo. Ani mama khoro TV nai tong, bono bo chari ri rwkha. Tak thangkaino chwng aro tukui thulaina se. Ongkhlai phailaikha tabuk hwnkhe iko gari o dai tongo kaisa kaisa khaiwi. Obo simi tubugra kha. Chwng oro bachalainai naisingna tonglaikha tei iko mama bai khe. Le chocolate, chocolate chalai tong. Mayung phaikha mama. Mayung. Mayung tam hi? Tamo bo? Elephant. Tamo bo? E is for elephant. Elephant. Bole gari bhara nangliya na? Ani khe lasi tong mankha. Gari bhara dite lageni kako? Gari bhara dite lageni? Emne asa jawa korte pare na? O mama, o mama. Yang phai na yo. Basa gari. Hati thakle bhalo to. Gari bhara dite lage na. Emne bazare jao khali ekta bag loya. Tam khanya se bo. Ai, ro, phaidi po. Bathak tongkha bo, bo. Yang khe mukthang tugui tong. Sokpai laikha, sokpainai iko bo khe to oro siyang swkang sokpainai current thepai tongo. Hwnkhe lakti songkhe phaikhe no bong khat rok tikhlainai hulai tonglaio. Hui baksa khe pherang rwbai khe bwskango. Hwnkhe ang khe yang o paka o room ni paka hui ri rikha oro khat beranai. Emne khat kwrwi phano oro hulainai rokolaio chwng. Hwnkhe hui ri rikha bong khat rang khe khat berawi nai rokolainai tei ang khe. Thuya sini tabuk tukuna nangan tukuwi nai thunani ar ma bo thuna mujagan. Pailai tiya ti bo khai. Phiri da? Baki pura manwi maya le. Tomo, wire cutter. Oh, iko tong bola hin dar naro. Omo. Ang miliya bini bai. Oh. Chini tangnai sini se. Plus, MP. Abo hai di babai. Tei ordek maya khosong. O phiri mambai o. O atra boda? O, ye to bahut achhi baat. Tang khaya bai khe current bwswk bul tong nai ta. Clamp meter maya kho kai. O clamp meter khe taro khep tang kai. Line de. No, a interview o ta ma khai ba. Interview engineering ni ta. Ang kan tabi engineering sina. Hai, electric engineer. He, eko sinogo, sinogo masa electric engineer tongo. Hai phano bo se engineer khai tongo lasa samo. Ni nogo. Hai phano iko ni system to solar ni se technician se bo se. Tabuk khe dipo jora wngkha. Ata ruti tumani chalaina nai tonglaio. Mui songwi tumani pura kothok. Yang khe ata. Tabuk khe watwi se wai tong sio. Watwi sari kha tabuk hwnkhe current hwnkhe pha phailiya. Ang bagwi kamo bathak thangkha. Hwnkhe bo khe twi simi thepai tongo tabuk tar manjagwi. Hwnkhe saring saikhe tamo baranda achuklai tonglaio. Watwi wama bagwi nogo thanglai malaiya. Laktin bwsai hinkhe goirengo thang goirengo mane khe sogiliya. Nini badua nangkha te bihik rohorna mujak yang mani tathani tathani wngkha o ta waterfall o hwnkhe borok khe thana hinwi nai thanglai twi mani. Tabuk khe saring pasa tamkha, hwnkhe current bo phai rwkha, hwnkhe bo tabuk current thepana naio. Wngkha si train se phai tongkha saringni demo. Pe, pe. Hwnkhe ta khe bo oro current manjak sinai, manjak khe nok bising rogo chwng bai sinai. Hwnkhe yang khe train phai tongo, iko nai nai bai. Pe. Ai mama, train phai kha, iko, iko. Demo, bye bye. Yang khai o buphani yakni wngkorok sano. San tongkho. Karik langdi phubono bo. Khana na, khana uma, uma, uma. Kwlaino. Finally, ang bwsai current thepai rwkha. Ayang ta thano o i koro khai level up bai se. Hwnkhe iko chwngkha sino current hi, wow! Haiphano bulb bo soko kwlang thamani chwng sikok khoknai se. Hwnkhe current hwnkhe oro khulugwi kwlang thamani sikok hapkhe nangwi thwinai jat. Do, ni chuki swng kwlang thangmani. O current oro thepajak koi kobo chuki o khulugwi swng kwlang thangmani. Sikok phai chuki rok khoknani borok kwrwi hinwi khat rok khokna naikhe sorongwi thwikha te. Oma, oma, pura. Bwkha kwlai suko, omo themani bidi bada khaliya. O lathas twi bachai ma tong si, oro ni rawi oro haino dur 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 kwlwi bo kirijago ta. Chwng lakti bai kwnwi chair masa, o masa, jesmang khom bai thapsa rwi yang khiklai rohornani hinwi nai ready khe ma tongkha. Hwnkhe tabuk khai omo gang sepelewui oborok hwnkhe wngwi mano hwnwi nai wngwi tongkha. Omo ulo khlai sinai. Tabuk khai chwng nogo thanglai sinai, omorok tisa bai khe nako. Nogo sokpaikha, nogo sokpainai manwi huinai mamwi song tongkha. Oro tok bahan bai khira songwi tongo, oro tok bahan kari kutung o rimani kwpha kwtwi. Thok nangliya bwla oro. Thok kom rwinai, jira piyaj rwinai. Haino hai tok bahan songwi tongo, thothok naikhe na ta. Khira rwjak hwnkhe kwtwi se wngmani. Hwnkhe sombar ripaikha tabuk kholobwi monne ke liye dhak dete hain. इधर में कौन कौन आया हुआ है? जीजी है, बा, ये थे किधर जा? लुकती है। Watwi wasuk abala chini barenda si thangbai jak kha tei emni tor kisim mama orik jora o momo sibai kha. Hinkhe ani bwsai khe tukubai kha. Tamo rw to? Khwna hwnkhe abo suti humani asaka saka tabuk bomo. O. Bokhai khwna aguli thanai. Chini parani dara tongo, mukthang bupha dara bai. Thangani mukthang bagwi guitar painai pho khwna phuan si thanai borok, arpor dipor hwnkhe train bai phirogo phai painai pho. Ang bagwi khwna bo dadi basa nangnai phungo hwnkhe bo tini dadi thun nangnai. Hwnkhe tabuk mamwi mung hwnkhe mai chalai sinai. Tabuk khe 8:30 tam tongo, mai chai paikha chwng, hwnkhe. Ani buri bolong. Yango. Bormura o bagwi ang. Ani mama pori tongwi, pora sui tong. Achugwi pori tong hwnba. Tam nini asli rup da buino phunukna muchung nang kaham hinwi sai tongmani? Asli rup da phunukna muchung? Asli rup sari, ang bo phunuk rwmani buino sari. Tam sana muchung. Tabuk khe ani bwsai bwsa thuka, horni 10:05 wngwi tongo, hinkhe tini bagwi aswk jora twino ang bo thusinai, jotono no hor kaham.